Evet kızlar, dün gece hiç uyuyamadım. Neden diye soracaksınız, hemen anlatayım. Şimdi kardeşim yastığımı alıp gitmiş. Ve benim diğer yastığım, hani ikili yastıkta yatıyorum. Diğer yastığım çok ince. Yani bu olmayınca uyunmuyor arkadaşlar. Sabaha kadar uyuyamadım. Bir de ben telefona bakıyorum ya, çok zor uyudum yani. Bu şekilde. Neden bilmiyorum. Telefona bakmayınca uykum gelmiyor. Neyse anneme söyleyeyim de daha kalın bir yastık aldırayım. Çünkü çok inceler. Bu şekilde.